Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ mehˍ. Awˬ lawn k'o, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw teˇ nyi ma te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ te k'ai sheˍ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo ce keu dawˆ keu taˍ tuˬ loˍ ve pa taw, yaꞈ nyi 22 hk'awꞈ, mehˍ a pa 27 nyi, shiˉ peuˬ ngaˇ nyi, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ ha pa liꞈ awˬ hk'aw lo lawˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve awˬ lawn lehˬ, Yawˇnaˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 ka naˉ 2, Niˉnaˍveˍ venˇ lonˉ lo k'ai leh, yawˇ hui htaꞈ tawˇ ca yaw piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ hk'aˬ ma haiˬ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh ve htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ ve Yawˇnaˆ. Yawˇnaˆ lehˬ, BC 793 hk'awꞈ leh 758 hk'awꞈ awˬ kaˬ lo, awˬ na Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo prophet te taˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ Yeˍyawˇbaoˍ nyiˇ uˉ peunˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, Aˍsuˇriˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ uiˍ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ bawˆ yuˬ tuˬ gu chehˇ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui awˬ pon k'o Aˍsuˇriˆ chaw lehˬ canˇ paˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui ve canˇ paˍ hpehꞈ ve Aˍsuˇriˆ mvuhˇmiˬ ve venˇ lonˉ Niˉnaˍveˍ venˇ lo k'ai leh, haiˬ jaˇ ve pa taw, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o G'uiˬsha te luˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi ve htaꞈ ca hto piˇ tuˬ awˬ pon Yawˇnaˆ htaꞈ k'ai tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇnaˆ chi maˇ k'ai gaˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ nyi ma hk'aw aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Nyi bawˬ ve, Aˍsuˇriˆ chaw htaꞈ nyi bawˬ ve, ngaˬ hui ve canˇ paˍ luˬ k'ai kaꞈ luˬ k'ai piˇ, G'uiˬsha ciˍ yaꞈ kaꞈ ciˍ yaꞈ piˇ, maˇ ca k'ai, G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve maˇ ca k'oˆ, yawˇ hui suh ve lehˬ leuˉ leh daꞈ ve yoˬ tehꞈ Yawˇnaˆ nyi ma hk'aw chi hk'e dawˇ ve. Ca taw G'uiˬsha awˬ laꞈ sha k'ai tcuh k'o yawˇ laꞈ mehˍ k'ai ve, G'uiˬsha awˬ Niˉnaˍveˍ venˇ k'ai tcuh ve yawˇ awˬ Taˍshuˆ venˇ lo k'ai ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e te k'ai le k'o, hui shaˍ pawˇ teˇ maˬ htaꞈ ciˇ leh k'ai ve, Yawˇnaˆ hpaw e ve htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve yoˬ. Ca taw Yawˇnaˆ htaꞈ kuˬ k'awꞈ hk'awꞈ g'a tuˬ awˬ pon yawˇ hkawˇ maˇ na ve Yawˇnaˆ htaꞈ yawˇ hk'aˬ hk'e te piˇ le. Mvuhˇ haw lonˉ meuˆ laˬ tcuh piˇ lawˬ ve, Taˍshuˆ venˇ lo k'ai ve haw loꞈ k'awꞈ hk'aw ciˇ ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ kuˬ caˇ ve, bon lawˬ ve G'uiˬsha awˬ ga laˇ maˇ hpehꞈ-o k'oˆ ve, a shu yawˇ G'uiˬsha yawˇ kuˬ caˇ peuˬ, mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ meuˆ ve maˇ dehˬ. Awˬ lawn k'o, hk'e tawˍ ca nyi htaˇ Yawˇnaˆ zuhꞈ law ce, nawˬ aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'o, G'uiˬsha ngaˬ oˇ Niˉnaˍveˍ k'ai tcuh laˇ ve ngaˬ maˇ k'ai gaˇ leh chaw hpawˇ hpaw e tuˬ la k'o, po htoˇ nawˬ G'uiˬsha te yaˇ ve k'oˆ jaˇ, nawˬ ve G'uiˬsha ha lawˬ hkawˇ k'oˆ htaˇ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ keu laˇ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ k'oˆ leh ponˬ e ve yoˬ. Yawˇnaˆ nyi ma hk'aw hk'aˬ hk'e ceh ceh dawˇ le k'o, Niˉnaˍveˍ ve k'ai leh G'uiˬsha ca hto ve aꞈ kehˉ oˇ yawˇ suh peuˬ piˇ. Ngaˬ maˇ te, ngaˬ suh kaꞈ yaꞈ piˇ, ngaˬ iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu laˇ k'o yawˇ suh k'o ponˬ ve yoˬ dawˇ ve naˇ Yawˇnaˆ. Iˉ kaˆ hk'aw baˬ keu piˇ a htaˇ mvuhˇ haw g'uiˬ baˇ dehˬ ve, ngaˬ lonˉ Yawˇnaˆ htaꞈ hehˆ dawˬ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ suh piˇ dawˇ leh iˉ kaˆ hk'aw k'awꞈ chiˇ keu piˇ-oˬ kaꞈ Yawˇnaˆ maˇ suh, ngaˬ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw g'a chehˇ ve teꞈ maˇ teꞈ suh maˇ suh. Oˇ, Yawˇnaˆ ve baˇ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ laˇ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha kaꞈ yawˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ na piˇ leh, ngaˬ lonˉ htaꞈ g'uiˬ pehˬ shaˉ lo tawˆ leh k'awꞈ hehˆ, k'awꞈ hpeꞈ baˬ ci ve yoˬ, k'awꞈ aꞈ baˬ tcuh ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Yawˇnaˆ htaꞈ aˬ htoꞈ ma k'awꞈ k'oˆ piˇ le, G'uiˬsha chi teˇ pawˆ Niˉnaˍveˍ lo k'ai leh, bon hkawˇ ca k'awꞈ maˍ e tuˬ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ, chi teˇ pawˆ Yawˇnaˆ k'ai ve yoˬ. Niˉnaˍveˍ venˇ lehˬ chaw hpawˇ oˇ hpawˇ te cawˬ k'o, shehˆ nyi hk'e g'a cawˬ ve yaꞈ k'aw ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ nyi teˇ sha g'uˇ cawˬ leh, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, G'uiˬsha lehˬ venˇ chi htaꞈ te luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ kuˬ a ve, oˇ ve hkawˇ htaꞈ meuˇ caˉ ha caˉ k'awꞈ hto daꞈ leh g'a kaˇ ve Niˉnaˍveˍ venˇ jawˇmawˇ kaꞈ g'a kaˇ leh, chaw hkawꞈ laˬ g'aˇ chehˇ taˍ ve hk'a peu-eˬ jawˇmawˇ a taˍ leh yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ te leh, to nuˇ to shaˆ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ce leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ piˇ ve, Yawˇnaˆ awˬ hk'aw leh teˇ pawˆ cawˇ mvuhˇ kuiˬ hk'aw peu hk'oˆ ca taˆ nyi leh Niˉnaˍveˍ venˇ aˬ miˍ ce la leh toꞈ baˬ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon mui a ve le. Yawˇnaˆ chi nyi ma uiˍ jaˇ. Chaw aꞈ nyi bawˬ puiˉ jaˇ ve chaw law, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ luˬ e tuˬ tiˉ dawˇ a ve, aˬ miˍ maˇ ce la mawˬ. Yawˇ mui a ve chehˇ kuiˬ chiˆ jaˇ pa taw, gaˆ hpoˆ cehˬ teˇ cehˬ tawˆ la, yawˇ aˉ g'uiˬ ha baˬ piˇ ve, gaˆ hpoˆ cehˬ awˬ gawˬ lehˬ mui a leh zaꞈ leh, Niˉnaˍveˍ venˇ aˬ miˍ toꞈ ve aꞈ nyi a ve, maˇ toꞈ la mawˬ. Teˇ hkui gaˬ leh mvuhˇ cha chiˆ jaˇ leh gaˆ hpoˆ cehˬ k'awꞈ suh ve, G'uiˬsha-oˬ, hk'aˬ htaꞈ ma te laˇ ve le. Aˉ g'uiˬ ha chi hawˉ lo ngaˬ baˬ ve kaꞈ, nawˬ gaˆ hpoˆ cehˬ chi k'awꞈ suh tcuh laˇ ve k'oˆ htaˇ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ aˉ nyi haˉ cehˬ tawˆ la ve gaˆ hpoˆ cehˬ chi ve kaꞈ, gaˆ hpoˆ cehˬ ehˉ chi ve chi kaꞈ nawˬ sheˆ lai ve. Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ maˇ cawˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw chi ma k'oˆ ma ngaˬ maˇ sheˆ lai tuˬ laˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chi hk'e te tuˬ tehꞈ ngaˬ shiˍ a ve pa taw leh, ngaˬ teˇ naꞈ kaꞈ maˇ k'ai k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ suh gaˇ jaˇ tehꞈ yoˬ tehꞈ k'o, Yawˇnaˆ chi hk'e te kuˬ hk'anˇ taˍ ve awˬ lawn chi, Yawˇnaˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co-e hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ hk'e co ha hpawˇ lo k'awꞈ henˇ yuˬ-oˬ, hk'aˬ hk'e te awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ-oˬ, awˬ lawn peu teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo kuˬ ca leh bon lawˬ ve chaw k'o, ngaˬ hui tiˉ maˇ heˆ, a shu kuˬ g'a na ve. Awˬ lawn k'o, taˍ shu venˇ hpawˇ lo k'ai ve huiˉ sha hpawˇ awˬ hawˉ lo k'oˍ hk'aw lo ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve G'uiˬsha yawˇ kuˬ ca ve. Yawˇnaˆ bon maˇ lawˬ mehˍ, yawˇ iˉ kaˆ hk'aw chiˇ keu laˇ k'oˆ ve mehˍ, yawˇnaˆ bon maˇ lawˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, huiˉ sha hpawˇ ciˇ a ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha na leh, Yawˇnaˆ chi htaꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, mvuhˇ haw meuˆ ve te leh maˍ piˇ tuˬ awˬ pon ngaˇ lonˉ hpehˇ peu piˇ a ve yoˬ ve. Yawˇnaˆ yawˇ hk'aw yawˇ ponˬ hk'aˇ k'awꞈ ca leh, iˉ kaˆ hk'aw chiˇ keu laˇ k'o, chiˇ keu k'o peu eˬ tuˬ ca ve a, G'uiˬsha teˇ pawˆ ngaˇ lonˉ k'awꞈ te leh k'awꞈ hehˉ dawˬ tcuh ve a. Ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve Yawˇnaˆ ponˬ maˇ g'a-o tehꞈ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha hpaw maˇ ponˬ tehꞈ shiˍ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ htaˇ, G'uiˬsha k'awꞈ ngaˇ lonˉ k'awꞈ hpeꞈ baˬ tcuh ve, Niˉnaˍveˍ venˇ yaˇ teˇ hpaˍ caˇ tuˬ ce leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, G'uiˬsha geh k'awꞈ k'awꞈ la ve pa taw, G'uiˬsha ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha geh bon lawˬ tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ taˇ jiˆ chehˇ. Chi teˇ hkui bon haˉ lawꞈ loˬ, nawˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ ca k'o bon haˉ lawꞈ loˬ. Loˍ ve awˬ ceuˬ cawˬ k'o G'uiˬsha geh haˉ htoꞈ piˇ loˬ. G'uiˬsha nyi ma maˇ zuhˆ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ maˇ ciˍ nyi laˇ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh aˉ nyi htaˇ k'oˆ taˍ ve Yeˍraˍmiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ naˉ, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yaw hk'awꞈ laˇ tuˬ, nawˬ maˇ shiˍ ve aˉ tuˬ uiˍ ve kaꞈ k'awꞈ hto maˍ laˇ tuˬ k'oˆ ve pa taw, hk'aˬ hk'e kawˬ chehˇ a kaꞈ G'uiˬsha geh bon lawˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha na yuˬ chehˇ-oˆ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ pon meuˇ hteuˆ ve naˍ baꞈ, teˇ hawˉ ve naˍ baꞈ, telephone ve naˍ baꞈ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ kuˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ teˇ yanˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh tawˇ yaw piˇ-oˆ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha lehˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ coˇ caˇ tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peu teˇ pawˆ G'uiˬsha Yawˇnaˆ htaꞈ tcuh ve, Yawˇnaˆ maˇ na leh hpaw-e ve, hpaw-e ve pa taw chi teˇ g'aˇ tcuh maˇ g'a, awˬ to teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuh ve, Yawˇnaˆ maˇ heˆ chaw hk'a biˇ cawˬ ve a, G'uiˬsha maˇ k'oˆ, teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh ve, a hkaw-anˬ k'awꞈ piˇ a ve naˉ teˇ pawˆ k'awꞈ tcuh ve, tcuh piˇ a leh k'awꞈ k'ai kaꞈ, Yawˇnaˆ nyi ma maˇ k'awꞈ daꞈ, Niˉnaˍveˍ yaˇ luˬ k'ai tuˬ tiˉ k'awꞈ dawˇ nyi chehˇ ve, G'uiˬsha teˇ pawˆ k'awꞈ piˇ ve chaw yaˇ ve co ha chi ma ma ngaˬ maˇ sheˆ leh hehˉ la k'oˆ leh, teˇ pawˆ Yawˇnaˆ lehˬ maˇ k'oˆ k'o a hkaw-e nyi naˉ chance nyiˇ shehˆ pawˆ g'a taˍ ve, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'awꞈ gu taˍ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw cawˬ ve mehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ miˉ hpaw ve mehˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ pon a hkaw-anˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ suh sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui suh la tiˉ k'o lehˬ, G'uiˬsha geh jiˇ k'awꞈ la tuˬ ve a hkaw-anˬ maˇ cawˬ. Maˇ suh sheˍ ve ceh ceh, G'uiˬsha geh k'awꞈ la tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw, teˇ pawˆ yaꞈ ve nyiˇ pawˆ yaꞈ ve teꞈ chiˉ maˇ heˆ, pa haˉ maˇ cawˬ, haˍ kuiˬ maˇ cawˬ, ပြဿနာမဟုတ်ဘူး, problem maˇ heˆ. G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ law leh law taˍ laˇ sheˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ teˇ maˬ maˇ hpehꞈ-oˬ kaꞈ, teˇ maˬ k'awꞈ te tuˬ ve a hkaw-anˬ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇnaˆ lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve canˇ paˍ Aˍsuˇriˆ chaw htaꞈ nyiˇ bawˬ jaˇ te luˬ gaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha te luˬ k'o cawˇ-a tehꞈ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'aw leh Niˉnaˍveˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ haꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ haꞈ g'a lawˬ lawꞈ ve haiˬ jaˇ ve chaw miˬguiˬ hk'oˆ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha venˇbaˆ maˇ hpehˇ g'a lawˬ lawꞈ miˬguiˬ hk'oˆ te teh taˍ ve uiˍ jaˇ ve venˇbaˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve htaꞈ hoˆ zuhˇ g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve uiˍ jaˇ ve chi lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ peuˬ. Ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ chehˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui awˬ pon ngaˬ hui awˬ ta yawˇ ve Yaˇ hpu htaꞈ maˇ ponˬ piˇ leh, ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh tcuh laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ G'uiˬsha gu taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon G'uiˬsha geh k'awꞈ la htaˇ, yawˇ awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ, awˬ yanˇ hk'a k'aweh maˇ heˆ awˬ, awˬ ceˬ hk'e ceh shawˍ laˇ k'aꞈ yaꞈ piˇ-oˆ dawˇ kaꞈ, awˬ yanˇ hk'a k'aweh G'uiˬsha k'awꞈ shawˍ piˇ. G'uiˬsha yawˇ geh k'awꞈ k'awꞈ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a k'aweh k'awꞈ shawˍ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve chi ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha hpawˇ lo ngaˬ hui k'awꞈ hpfuhˇ k'awꞈ la sheˍ. Awˬ leh meuˇ teˇ maˬ lehˬ, G'uiˬsha geh ngaˬ hui hpaw leh maˇ peuˬ. G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hpaw leh maˇ peuˬ. G'uiˬsha lehˬ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ ve, hk'a peu-eˬ g'a te puiˉ ve, hk'a peu-eˬ g'a mawˬ ve teˇ kaˬ le le kaꞈ chehˇ ve ceˇ. K'o, G'uiˬsha teˇ kaˬ le le chehˇ k'o, G'uiˬsha maˇ chehˇ kuiˬ hk'aw cawˬ hehˉ le. Ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Yawˇnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ G'uiˬsha kaˇ ve, G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ leh kaˇ ve heˆ le. Yawˇnaˆ geh chehˇ ve yoˬ. Ngaˇ lonˉ g'oˇ peˬ hk'aw chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha kaˇ ve Yawˇnaˆ ve bon lawˬ hkawˇ. Chi G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha maˇ shiˍ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ ve awˬ ti maˇ cawˬ. G'uiˬsha htaꞈ beh maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ heˍ maˇ g'a, G'uiˬsha htaꞈ faˉ maˇ g'a. Aˍnaˍniˆ leh Saˍhpiˇraꞈ, yawˇ ve miˬguiˬ hawˇ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ hui mawˇ yoˬ ehˍ. Tcuh yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ hkawehˇ ceh tiˉ ca ca teh piˇ gaˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hkawehˇ tiˉ teh gaˇ ve pa taw teˇ hkawehˇ tiˉ yuˬ laˬ ve yoˬ k'oˆ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ ehˍ. Yaꞈ hk'aˇ nyiˇ g'aˇ g'aˇ teˇ geh shaˍ hpawˇ cawˬ leh, teˇ hkawehˇ tiˉ g'a ve, chi ma tiˉ g'a ve k'oˆ heˍ ve, G'uiˬsha maˇ mawˬ laˇ laˇ G'uiˬsha mawˬ ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi chiˇ mvuh leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chiˇ tanˇ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a peu-eˬ, ngaˬ hui hpu hk'aˬ hk'e te caˇ ve le, hpu shi hk'aˬ hk'e te g'a ve le, G'uiˬsha ve mawˇ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ hk'e te hk'awꞈ piˇ ve le, G'uiˬsha maˇ shiˍ leh laˇ. G'uiˬsha yawˇ piˇ a ve, yawˇ shiˍ a ve tiˉ yoˬ ehˍ. Chi ma tiˉ g'a ve mehˍ k'oˆ leh G'uiˬsha ca heˍ ve a. G'uiˬsha heˍ maˇ g'a le, G'uiˬsha heˍ maˇ g'a. G'uiˬsha geh hpaw tawˆ e kaꞈ maˇ pon. Hk'a peu-eˬ lehˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ k'o nyi hpehꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Yawˇnaˆ lehˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ nyi ma maˇ pfuhˇ pfuhˇ e te leh te taˍ ve htawˇ G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ ဒုတိယအခွင့်အရေး, second chance, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ htaꞈ a hkaw anˬ k'awꞈ piˇ leh, yawˇ g'a te taˍ ve hk'e G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve a hkaw anˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo haˆ haˆ jiˆ k'awꞈ la leh G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ hpaw maˇ ponˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ maˇ te kaꞈ maˇ ponˬ ve awˬ lawn, G'uiˬsha hpawˇ lo k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'o G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve awˬ lawn, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha hk'aˬ htaˆ kaꞈ venˇbaˆ hpehˇ chehˇ ve awˬ lawn, G'uiˬsha ngaˬ hui miˬguiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ jaˇ ve awˬ lawn, Yawˇnaˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Nawˬ geh lo jiˆ laˬ ve chaw htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh nawˬ chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve, a shaꞈ hu ve kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yaꞈ nyi piˇ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve yehˇ tuˬ mvuhˇ shi mawˇ jeˬ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ gu teh taˍ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon loˍ ve chehˇ a cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ve awˬ bon kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ poˍ a pi htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇ ma yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve, a shaꞈ teꞈ htaˇ loˍ cawˇ ve, caˇ cawˇ dawˬ cawˇ ve, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ chehˇ a cawˬ sha ve awˬ bon shinˉ, nyi ma sha ha lehˬ ve, naˬ gawˬ tuꞈ hkanˍ ve htaꞈ g'a ponˬ ve htaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo ve biˇ lawꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ piˇ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ chawˇ paˆ mui kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn hto maˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ shu g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ nawˬ yuˬ yehˇ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'awꞈ paˍ htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo G'uiˬsha ve awˬ bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh gaˬ la piˇ-oˆ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ nyi ma g'a heuˆ jaˇ. Chi beuꞈ dawˇ haˍ tuˬ hk'a peu-eˬ mehˍ k'ai. Ngaˬ bon lawˬ ve htaꞈ yawˇ hk'aw yawˇ hk'aw g'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ g'a ponˬ tuˬ yawˇ yuˬ tawˆ la peuˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ kuiˬ hk'a peu-eˬ dawˇ sha piˇ. Yawˇ geh ngaˬ dawˇ sha tuˬ hk'a biˇ g'a. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Oˇ kaꞈ ngaˬ k'oˆ dawˇ haˍ tuˬ maˇ cawˬ. Nawˬ hui ve hk'a peu-eˬ ngaˬ geh veuꞈ k'ai. Awˬ lawn k'o, yawˇ ngaˬ awˬ pa chehˇ taˍ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ, g'uˇ suhˍ lo k'ai-oˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ dawˇ haˍ htaˇ yawˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ tuˬ yoˬ. G'uˇ suhˍ leh g'uˇ suhˍ k'ai-oˬ.